Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan membuat suatu alat monitoring suhu dan kelembapan untuk ruangan. Dan sebenarnya untuk ruangan burung walet, tetapi tidak memungkinkan untuk menemukan tempat tinggalnya karena sekarang sedang ada wabah penyakit yang mengharuskan untuk mencobanya di rumah saja. Pertama, dibutuhkan node MCU tipe SP8266, lalu sensor DHT11 yang berguna untuk mendeteksi suhu dan kelembapan. Lalu software Arduino versi yang saya pakai adalah 1.8.6 dan web ThinkSpeak yang berguna untuk melihat keluaran dari alat monitoringnya. Berikutnya adalah 9 script pada Arduino untuk menjalankan program memonitoring suhu dan kelembapan, serta nanti keluarannya pada software Arduino. Tetapi di sini saya juga menyambungkan ke web ThinkSpeak agar dapat melihat suhu dan kelembapan. Dan terakhir, ini contoh hasil monitoring suhu dan kelembapan selama beberapa menit. Di sini saya mempersingkat videonya. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.